Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya. Hai, welcome back to my YouTube channel Umi Yosi. Di video kali ini saya akan mempersembahkan video yang berisi cara tradisional obat flu, batuk, dan hidung tersumbat buat bayi kami yang setiap kali saya lakukan jika bayi kami mengalaminya. Bahan-bahannya hanya ada 3 macam, yaitu bawang putih 3 siung, minyak telon dan minyak kayu putih, air hangat yang masih ada uapnya. So, biar nggak buat kalian penasaran, stay tune terus ya.